Qaanaamiillutik peqqiilliuleruit pinartumilluunniit pisoqarpat ualikkullu sisamap qaangeersimappagu taava saaffissaq siulleq tassaavoq Ilulissani napparsimavik 1000 kilometerit sinnerlugit ungasitsigisumiittoq. Akikua innuttaaqataa uni toqqissihamananngitsoq soorunami. Toqqissisimasinnaanngilanga napparsimaleraluaruma tassanngaannartumik ajutooraluarumaluunniit taama eqartigisumik ingerlalissagutta. Peqqinnissaqarfiup 2011-mi aaqqissuuteqqinneqarnerata kingorna Qaanaami napparsimavik ulloq unnuarlu pigaartueruppoq. Tamatumalu kingorna pinartumik pisoqartillugu Ilulissat napparsimaviat qitsiusumik napparsimaviusoq attavigineqaqqaartalerpoq. Isumaqatigiinngilluinnarpara sulisutap pikani, qanoruna, sipaarniarfigineqarmata. Ilulissaniillu aamma Qaanaamut attaveqarniarnermi minutsialuit naleqarsinnaanerat innuttaasut ernummatigaat. Mitallernerup inummut, inummut naleqassusiaaneruvoq. Attaviginiarneq pissarsiaraanni ajuleraanni, piffissarujullu atoraanni. Taava taassuma attavigisap maani attaveqaataasaq attaviginiaruniuk inuup inuunerani kinguneqarsinnaavoq. Soorunami ajoraara. Imaassinnaavoq inuup nammineq inuunerani naleqarsinnaasoq. Peqqinnissaqarfiup iluani aaqqissuusseqqinnermi napparsimaviit eqiterutsinneqarmata taamatullu Ittoqqortoormiit Qaanaallu napparsimaviit matuneqarmata nunatsinni napparsimaviit tamarmiusut ingerlatsinermi aningaasartuutaat 3 procentimik ikileriarput. Og der kan du se endnu tydeligere, ikke, at Illoqarfinnili avinngarusimanerpaasuni taama sipaarniarsimaneq sullissinerup ajorseriarneranut atatillugu sanilliukkaanni kukkunerusoq ilisimatooq eqiterutsitsinermut atatillugu misissuisimasoq isumaqarpoq. Man har gjort en fejl, simpelthen. Kukkuneruvoq. Napparsimaviit piutiinnarneratigut innuttaasut isumannaatsumik sullinneqarnissaanut sanilliukkaanni sipaarutit ikittuararsuupput. Taakkumi marluk napparsimavinnut pigaartulinnut ungasittupilussuupput. Taamaattumik innuttaasut piumasaqarput. Ukiut hiuliini taanna minutsit, imaluunniit minutsit iluani hianeraagatta 2 minutsiunngitsoq una takkuttoqartaramasoq. Annertoorujussuunngitsoq kalaamik hiannavianartumik pisoqaraangat takkuttoqartaramasoq. Tassanngakkut tamakkaataarmat tammaramasoq tassani humiginnagaasutut. Qanoq misinnaleraluni. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamassa. Qujanaq. Tassa Qaanaami innuttaasut sumiginnarneqartutut misigisimapput, tamanna paasisinnaavisiuk? Tassa soorunami ernumanera taanna paasilluarsinnaavara. Siullermik oqaatigissavara taamatut aaqqissuussineq 25. september 2012-imi eqqunneqarnikuuvoq. Kisianni taamaakkaluartoq, oqaatigissavara siullermik pinartumik pisoqartillugu innuttaasut sukkulluunniit Qaanaami toqqaannartumik vagtiusumik sianersinnaatitaapput. Kisianni tassa taamaakkaluartoq aamma qitiusumik peqqissaavimmut sianertarput. Tamannalu siunissami tassa atuinnartussaassava? Taamatut aaqqissuussineq tunngaveqarpoq uani sulisussaqarneq ilinniarsimasunik, nunatsinni amigaataasorujussuarmik soorlu nakorsani sygeplejeskinik. Peqqinnissaqarfimminngaanniillu pingaartipparput pinngitsooraanni ilinniarsimasumik oqaloqateqartarnissaat. Tassalu taanna ilinniarsimasup pinngitsoornera qulakkeerlugu nalilertartussaavaa qanoq pisariaqartitsineq aallaaveqarnersoq. Siornatigut taamatut aaqqissuussineq atulinngikkallarmat ilinniarsimanngitsunik kingusinnerusukkut oqaloqateqartarneq piusarsimasoq oqaatigineqarpoq peqqissaavimminngaanniit. Tassa imaappoq manna paasissavarput peqqissaavimmi taamani sullissineq massakkutut ingerlaannassaaq. Tassa siullermik pingaaruteqarnerpaavoq soorunami pinartumik pisoqartillugu sukkasuumik iliuuseqarnissaa soorlu innuttaasut taanna kissaatigigaat. Taannalu aamma qulakkeerniarlugu oqaatigivara toqqaannartumik Qaanaami vagtiusumik sianertoqarsinnaavoq. Kisianni una pinavinngitsumik pisoqartillugu ilinniarsimasumik oqaloqateqartoqartarnissaa pingaartillugu Ilulissanut sianertarneq taanna aallaaviugallassooq. Taassuma Ilulissani ilinniarsimasut nalilissammagu ilumut soorlu assersuutigalugu nakorsaatinik sunik pisariaqartitsisoqarnersoq. Siornatigutut Doris Jakobsen, qujanaq pulaartorusinnaagatsigit. Qujanarlu.